Saiwala Kupanga subscribe Kuti Zambili Zisakupanyeni. Chala mwamba DBB waye Adadi waye Mzuzu waye Andipasa 2 minutes andika pakona right koma beti yesetsa ulemu Your Excellency Professor Sabita Mutharika President atokondedwa ulemu Professor Gerudu Mutharika mai atokondedwa timaunyadira kwambiri ma Vice President wonse muli pano a Secretary General athu akulu wonse NGC maulemu akhale nchimake azimai anzanga ma region umu Southern, Central, Eastern komanso kuno aino wake mai Mwanyongo ndi timu yanu ulemu wanu amai wonse ma governance ma chair lady ulemu wanu ineso ndaima pano andipasa 2 minutes mawu oyamba ndimafuna ndithokoze na president chifukwa chopatula nthawi yanu kubwera kudzapasa anthu moni kuno kumpoto ine mwana wanu wiki yatha nali mmudzimu kuyendayenda kucheza ndi amayi anzanga koma a president dziko lonse makamaka kuno kumpoto kuyambira kuchitipa rumpi mzimba nkhatabe anthu akufunani ndipo anthu akukondani nkhani imene ili pano imene ikutipsinja kwambiri ife amayi tikamanena kuti pakhomo timanena pakhomo pamene pali chakudya tikamanena pakhomo timanena pakhomo pamene tikukwanitsa kutumiza mwana ku sukulu tikamanena pakhomo timanena khomo limene tikuti tikadwala kupita ku chipatala tikapeza mankhwala boma la Chakwera lalephera zimenezi latilephera ife amayi lalephera ana athu lalephera azimuna athu lalephera makalamba athu okalamba amene akuvutika kusowa chakudya m'mizimu DBB oye boma la Malawi Congress Party likutipanga ife amayi kukhala moyo ophinjika kwambiri moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikapita ku chipatala mankhwala kulibe si mankhwala okha komanso mchipatalamo chakudya chimene patient amapatsidwa chakudyaso mulibe mchipatalamo tikapita ku ma business a president pomwepa apa patsidya apa pali nsika zaka zambuyo munali nsika ovuta kwambiri umene amayi timapanga ma business timaoda zitenje nsapato kugulitsa lero ndayenda mmenemu muli chete kuchita kusowa business ndeni mafusa kuti amayi anzanga zikukhala bwanji akuti kapitolo tu ife yaduka kwacha ikungogwa tikati tikasinthe ndi dola sizikutheka tasauka ma business athu asauka talandidwa katundu m'manyumbamu tinatenga ngongole adadi pamene mukubwerera pa mpando chaka cha mawa September tidzuseni tifuna amayi tibwererenso tidzuse ma business athu amene timapanga acha a president ife amayi sitikunena kuti boma loti lidzitipatsa ma 2000 kwa chaulere ifeyo amayi tili ndi kuthekera kusamala mabanja athu ngati titapatsidwa mphamvu ifeyo president tikupempha ma program anu manifesto anu olimbikitsa amayi mutilimbikitsa amayi kuchuma chifukwa banja limene lili ndi mzimayi amene ali ndi thandizo banja limene limakhala lotukuka dziko muno muli njala ya zaoneni amene tikuvutika kwambiri ndife amayi ndi ana azibambo athu wapakhomo amakhalapo chifukwa choti pali chakudya onena ananena kuti mamuna mpachani pamimba azibambo akutithawa m'makomomu chifukwa chani zinthu sizikuyenda mudziko muno anthu akudya kalongonda akudya chitedze ndayenda ine m'midzimu kukaona president kukhetsa misozi chitedze ndi chinthu chonena kuti palibe amene amalota mdziko lino la Malawi kuti chitedze chingazayikidwe mbale munthu nkudya ndi ana zinthu sizikuyenda Your Excellency komanso a president yathu ndifuna ndilimbikitse kunkhani ya maphunziro anzathu akuno kumpoto amakonda maphunziro koma kunoko lero lino atsikana ambiri mukuwaona apa akulephera kupita ku skulu chifukwa chani umphawi uli khomo lililonse umphawi wazaoneni wosowa kholo kuti lipeze ndalama yolipirira mwana ku sukulu ana ambiri akusiya skulu panjira tikakhala ife atsikana ndiye kuti basitu zasokonekera pamenepo
a president pamene mutenga boma, pamene manifesto mwanu muli mfundo zolimbikitsa maphunziro, athandizeni anzathu kuno kuti alimbikitsike kuchuma akwanise kuphunzitsa nawo. Muli ndi ma program ambiri a president wolimbikitsa mabanja athu ife amayi ndi ana athu kuti tichite bwino maphunziro, moyo wathanzi, komanso ndi zina zonse zotiyenereza kuti Malawi akhale dziko lokoma kukhalako. Mawu omaliza president. Ku parliament aphungu anu ali apawo. Tinayima kulifunsa boma lolepherali kuti kodi chakudya mdziko muno chilimo chochuluka bwanji. A president mdziko muno mulibe chakudya. Nduna inayima ndikunamiza dziko kuti kuli chakudya. Koma amene afuna kutsutsana nane apite kunkhokwe za boma. Simukapeza chimanga kulibe. Dziko muno tilibe chiyembekezo. Sitikudziwa kuti tikhala bwanji. Njala ili muzigawo zonse zinayi a president. Zinthu sizili bwino, Mulungu atichitire chifundo. A president nkhani yachiwiri itatuluka ripoti ya ndege Your Excellency, a leader of opposition ali apo ndi fananu tinayima kuti ripoti ija ibwere mparlamenti chifukwa choti mparlamenti muli aphungu 193 amene akuyimirira dziko lonse, ndipo anthu awo amatituma ife kuti tikawayankhulire, koma boma linabloka chilichonse kuti ripoti isabwere nyumba tisafunse mafunso. Zambiri zimene ayankhula pano azomera ngwira regional governor kunena kuti Malawi ali ndi mafunso opanda mayankho. Ripoti yabwera ikuoneredwa ku social media, aphungu anu ali abawa sanathe kuipanga discuss. A president ifuna tikuuzeni kwa ife Malawi ripoti ya ndege sinatuluke. Malawi tidikirire pa September chaka chamawa ripoti ya ndege ikatuluke tikadziwe zoonadi. Komanso pomaliza ndifuna ndichenjeze boma la Malawi Congress Party kunena kuti nthawi yoopseza anthu a DPP yatha. Mzimayi ali apa director wa amayi kumwera akulandira ziopsezo kufuna kummanga chifukwa choti akudzudzula kulirira Malawi amene akufa ndi njala. Azimayi akuyenda moyo wa mantha kuopsezedwa kuti timangidwa. Ndifuna ndikuuzeni kumene muli kwa Kongresi sitikukuopani. Azimayi ake sife, ifeyo tamanga chitenje pambali, ndipo tithamangisana nanu, ndipo tikulondolani, ndipo simubera. DPP oye! Chilimbikiso a president, ndifuna ndikulimbikiseni. Mukumaona kuti awiri atatu agulidwa aja apita kuzipani zina. Ana Israeli mene amachoka mziko la ukapolo kupita ziko la mapangano. Kunali ana ena osamva, ana opepera, amene anafera njira chifukwa cha dyera. Njoka zimaluma anzawo kumanso oti chipulumuso chili pa ndodo iyo yankuwa. Koma osamva anathera kuti munjira. Amene akupita kumene kuja kumakadya ndikumati tatuluka chivande aja atatu anayi atulukaja. Your Excellency musagwedezeke. Muli ndi massive support background. Muli ndi unyinji wa anthu bwana. Inu bwana simungasowetulo chifukwa cha Griseda Jeffrey. Anthu osokoneza chipani. Simungasowetulo chifukwa cha Ntenje. Simungasowetulo chifukwa cha anthu amene atengeka ndi thuwacha. Ife tili pano bwana upatsani support. Chimene tikufuna ndi choti mukonze dziko. Chimene sitikufuna sindalama zogulidwa. Chimene sitikufuna sindalama za ulelezo. Tikufuna dziko labwino. Aliyense azipanga zache. Mama awa akaphika mandasi, mazulu azikwanisa kugula ufani ndiwo. Mama awa akayala akaunjika, mazulu azikwanisa kugula mchere ndi sopo. Mama awa akayala ufa, mazulu azikwanisa ukalipirira mwana sukulu. DPP oye! Za ulele kupasa chitonzo. Sitikufuna ma 2000 aulele. Tufuna dziko loyenda nkaka ndi uchi. Limene amayi atakondwera ndi anawo ndi amuna awo. Limene mabanja athu akhale osangalala. Nthawi yatiopseza kulibe. Tigwira ntchito ndipo kubera sabera. Bwana tili nanu simuli nokha. DPP oye!